أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Baadiŋ Gambiyankoolu, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ŋa moolu muumee kontoŋ. Gambiya diŋ kallankewolu, ali be daa wo daa duniyaa kono. Ahmad Jite lemu, a naata jaŋ puru a niŋ ali ye kacaa. Kacaa miŋ ye a loŋ ko a be kummaa la baake. Kacaa miŋ ye a loŋ ko a be tara dendiŋ ɲiŋ bankoolu la. M bee la banku ɲimmaa miŋ mu Gambiya ti. M bee la banku ɲimmaa miŋ mu n na ɲiŋ banku kallankewo ti. Ali ye a kalamuta le sanji jamaa, alhamdulillah. N keta moo ti miŋ ye a loŋ ko n kafuta fondinke kende jamaa ma, aniŋ n baamaaɲolu, aniŋ n faamaaɲolu moo jamaa, puru ka keloo ke ɲiŋ bankoo ye, Gambiya bankoo aniŋ a moolu. Keleɲaa la miŋ ye a loŋ ko wo lemu kayiroo keloo ti, aniŋ ɲaatotaa ɲinoo keloo, yiriwaa keloo niŋ fansotoo keloo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mansa Tallaa ye maakoyiroo samba naŋ. A ye m maakoyi 2016, ŋa campaignoolu ke jaŋ, ŋa coalitionolu ke, ŋa President Adama Barrow sindi mansakundaa to. Minnu ye a loŋ ko wolu lelu ye n loŋ, ali ye a kalamuta le n na role keta miŋ ti wo waatoo. Fast forward, ali ye a kalamuta le fanaŋ, kabiriŋ President Adama Barrow siita, fo janniŋ National People's Party be loo la, dookuwolu minnu keta, fo kabiriŋ National People's Party loota, dookuwolu minnu keta, ka taa fo temboo miŋ NPP ŋa second mandate soto Gambiyanoolu bulu, ŋa daaniroo ke puru ye naa president baa miŋ mu Adama Barrow ti, ka a ke mansakewo ti, ka kartewolu faa a ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Waatoo ka sii, waatoo miŋ ye a loŋ ko adamadiŋ wo adamadiŋ, i ka lafi ɲiŋ na i la moolu ye miiroo soto i ye, ye ŋaniya ɲimmaa soto i ye, ye nata ɲimmaa soto i ye, bari miiroo to. Bari waatoo doo ka sii, waatoo miŋ i ka ɲiŋ lannoo soto, i ka ɲiŋ soto ko, ɲiŋ miiroolu niŋ ɲiŋ ŋaniya ɲimmaalu miŋ ye a loŋ ko ŋa i soto n na moolu ye, a be koleyaa la baake puru ŋa wo ŋaniyolu niŋ natoolu taa ŋa i maafandi, niŋ a ye a tuma ko n faŋo maŋ tewo siti, n faŋo maŋ peeloo cika aniŋ fantiŋo, aniŋ dabandiŋo, aniŋ murubaa puru ŋa bula ŋa tambi moolu ɲaato, puru ka wo natoolu timmandi, a be koleyaa la baake. Wo ye a tinna, ali dimmaa miŋ mu Ahmad ti, ali la brother, miŋ ye a loŋ ko bii, niŋ moo ye a loŋ, walla niŋ moo maŋ a loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a te siyaa la baake. Aduŋ sako niŋ moo maŋ a loŋ Brikama la kumandaŋ mara bankoo kaŋ miŋ mu West Coast ti, a te siyaa la. Aduŋ minnu ye n loŋ, janniŋ ka continuer, n be a yitandi la le ko, niŋ i ko Ahmad Jite, i buka a fo ko suŋo lemu, wo sumbaa, n too maŋ loo wo la. Ahmad Jite, i buka a fo wo wulubaa, n too maŋ loo wo la. Ahmad Jite, i te a fo la ko wo miŋ ye a loŋ ko a maŋ barakoo soto, walla wo moo miŋ ye a loŋ ko nafaa te a la, walla moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ soobeyaa, i maŋ loo wo la. Aniŋ jawoolu ye n loŋ ne ko, niŋ i ye n too fo waati wo waati, i ka a fo le tooɲaa moo lemu, hakkilimaa lemu, a soobeyaata le, aduŋ moo lemu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la bankoo kanu. N naata jaŋ Gambiyanoolu, bii ɲiŋ ne mu tili labaŋo ti June karoo, ka a yitandi ali bee la ko ɲiŋ aramisa luŋo, nte Ahmad Jite, n naata ka a yitandi moo bee la sako moolu miŋ ye a loŋ ko wolu lelu be West Coast. i be parti wo parti to politikoo kono, fo United Democratic Party le mu, i ka wolu le support, fo i ka NPP le support, fo i ka GDC le support, fo i ka PPP le support, fo i ka APRC two factions le support. Ahmad naata ka a yitandi ali la ko, n keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa ɲiŋ ŋaniya, ŋa ɲiŋ nata puru ka ofisoo ɲini miŋ mu Brikama Area Council chairmanship ti. West Coast la chairmanship, miŋ mu Brikama Area Council ti, a la ɲaatonkayaa, miŋ ye a loŋ ko karitewo ka moo ɲinindiri jee la, karitewo ka moo samba jee, moo ka jee ɲini niŋ karitewo la, lafita ali daani la Gambiyanoolu ka a yitandi ali la ko, insha Allahu Rabbul Alamin, ɲiŋ saŋo miŋ ka naa ɲiŋ karite fayinaa la, n be loo la as a candidate, aduŋ ɲiŋ mu dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko nte Ahmad Jite be jee ɲiniŋ na. Ɲininkaaroo jamaa naata nak, bayiriŋ moolu maŋ a loŋ niŋ i niŋ moo fula ye kumoo fo, a maŋ ke kulloo ti koteke. Kuwolu naata naa funti janniŋ nte ka paree, moolu naata naa ɲininkaaroolu ke baake. Bari ŋa a yitandi ko as we move on, wolu be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko n be i jaabi la siloolu kaŋ. Doolu ye ɲininkaaroolu ke, fo n be ke la moo ti miŋ ye a loŋ ko n be qualify la baŋ, bayiri n maŋ tara bankoo kaŋ. Jaabiroo miŋ ti, wolu mu feŋ ne ti miŋ ŋa wolu jiibee le, niŋ looyaalu, ŋa i jiibee jiibeeri ɲaa la minnu ye a loŋ ko i be koyiriŋ, looyaalu minnu ye a loŋ fanaŋ i ŋaniyoolu seneyaata baake. Aduŋ i lafita ɲiŋ bankoo la. So, wo ɲininkaaroo mu ɲininkaari le ti miŋ ye a loŋ ko, haa, bankoo la luwaa to n se bori noo. Moo doolu fanaŋ le ye ɲininkaaroo ke ka n ɲininkaa, Ahmad Jite, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko, i be siiriŋ banta, doolu ko i maŋ karaŋ, doolu ko i la university i maŋ a baŋ. Ŋa jaabiroo ke wolu la, inshallah, waatoolu bi naa, bayiri nte la graduation degree papers, well, they are all over. So, bari n ka ɲiŋ fanaŋ fo moolu ye ko, adamadiŋo, hani i maŋ a la kayitoo je, adamadiŋo miŋ karanta, niŋ i ye i lamoyi a la siiɲaa kiliŋ, siiɲaa fula, siiɲaa saba, i ɲanta a loŋ na ɲiŋ, fo a karanta le, fo a maŋ karaŋ. Ala ye adamadiŋo so hakkiloo la wo la le, puru i ye fahamuroo ke noo moo miŋ ye a loŋ ko a karanta walla a maŋ karaŋ. So, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ niŋ waatoolu naata, n be wolu taa la le, ŋa i fintindi. Doolu ye ɲininkaaroo ke ko, fo n be loo la NPP ticketoo la, fo nduŋ n bi taa la independent. N na jaabiroo mu miŋ ti wo to, wo le mu National People's Party, ntolu le ye a loo. N ka ɲiŋ fo, bari niŋ ŋa a fo, n si a fo astaghfirullah waatoo doo. Ko niŋ Barrow mu kiilaa le ti, sallallahu alayhi wa sallam. Ahmad Jite. Niŋ Barrow mu nuŋ kiilaa le ti nuŋ, Rasulullah, Ala la kiilaa, niŋ Adama Barrow mu wo le ti nuŋ, nte Ahmad Jite, niŋ n maŋ ke nuŋ Abubakar Siddiq ti Barrow ye, n si ke noo Umar ti le, walla Usman, walla Ali. Niŋ Barrow mu imaamoo ti nuŋ, nte, n be foosuroolu to jaameŋ kono. Wo koyita Gambiyanoolu ma le, hani a ye a tuma ko i maŋ tara n na partiyo to ko Ahmad Jite mu moo kiliŋ ne ti moolu kono minnu ye a loŋ NPP, a ye dookuu baa le ke ka a loo, a ye nendiri jamaa le taa, a ye bataa niŋ jihadoo niŋ konko jamaa le taa, a niŋ a la wuluulaa fanaŋ ye niikuyaa jamaa le taa, a niŋ a la musoo niŋ a diŋolu ye kiidee jamaa le taa, Ahmad kooma a la keloo ka NPP partiyo ka a londi a moo fula siŋo la. Ntolu le ye a loo. Woto ka n ɲininkaa fo n be loo la wo partiyo ye le, wolu, some of them are rhetorical questions. Bari n si a fo ali ye haa, n bi taa niŋ NPP ticketoo le la. Doolu ka ɲininkaaroo ke koteke ka a fo n ye ko, bari ite be loo la, Sirifo be loo la fanaŋ NPP. N maŋ a loŋ fo Sirifo be loo la de. Bari nte ŋa miŋ loŋ wo lemu ɲiŋ ti. Partiyo te tara ɲiŋ bankoo kaŋ, partiyo miŋ ye a loŋ ko hakkilimaalu le ye a loo. I hakkiloolu maŋ i jamfaa. I maŋ ke haasidoolu ti. I maŋ ke moo jawoolu ti. I maŋ ke konnantewolu ti. I ye Ahmad Jite soto. A ko i ye ko n lafita ŋa loo ɲiŋ palaasoo le to ali ye, i ye balaŋ. Wo partiyo moolu, wolu si ke moo hakkilintaŋ baalu ti. So nte, NPP loŋ n na partiyo ti, m buka taa independent, m be loo la NPP le. I question why would anybody in his right sense of mind will even ask for niŋ nte loota NPP be n taa la fo i te n taa la. Wo niŋ moo ye n ɲininkaa wo la, n ka jele le. Ahmad Jite lafita loo la National People's Party ye, West Coast Region as a chairman. NPP, they even question for once in their minds if I should be chosen or not. Wo party, you should question that party, knowing the history of my participation, my contribution, and my stance and influence. Wo, i be wo partiyo moolu question la. Bari until we reach there, m be loo la National People's Party ticketoo la, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala. Moo jamaalu ye ɲininkaaroolu jamaa ke, bari komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ɲinnu mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i bee ti naa noo bii. Journalistoolu be soto la, karte fayoo mu sanji muumee le ti. There are a lot of things minnu ye a loŋ ko ŋa i soto, our policies and programs and platforms are being developed. Komi ali ye a loŋ ɲaadii, ntolu mu 21st century fondinkewolu le ti, aduŋ exposure bi jee, n taamata le, n taata duniyaa karoo la, n karanta, n meeta dulaalu to, duniyaa, ŋa taamoo ke, ŋa karaŋo ke. Alhamdulillahi rabbil alamin. Miŋ mu, wo le mu ɲiŋ ti ko, alhamdulillah. Ŋa a fo doroŋ alhamdulillah. Moolu be dookuwolu ke kaŋ. We have different areas of intervention, different areas of interest miŋ ye a loŋ ko ŋa West Coast karaŋ, ŋa West Coast korosi, wuluuta West Coast le, Kombo Basori, naata naa Kuluu Kiti. So nte mu West Coast diŋo le ti, mu Kombo diŋo le ti, inshallah. Aduŋ ŋa politikoo kalamuta jee baake. Bayiriŋ n na ɲiŋ politikoo jamaa, n ka base jee le. Ɲiŋ le mu dulaalu ti minnu ye a loŋ ko wolu le ka moo mansayandi, Ahmad ye wo loŋ, niŋ i lafita presidentyaa la. Aduŋ ɲiŋ le mu dulaalu ti miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, parti wo parti ye a je a lafita ɲaato taa la, fo a se concentrate, a invest in West Coast. So nte ŋa wo kalamuta, and I extensively interacted with the people at grassroots level during the presidential election, or in fact, for a whole lot of time, janniŋ karte fayoo ka naa. So, planoolu bi jee le, m be wolu unveil la le when the time comes, and ali ye a loŋ ne, journalist wo journalist ye ɲininkaarilu soto, Allahu taala la deemaaroo to, ali ye a loŋ ne wo ɲininkaaroolu problem te tara la jee, fo a naata debate waatoolu la baŋ, fo a bi naa one on one le baŋ, fo a bi naa group discussions le, niŋ wo waatoolu siita, alhamdulillah. Aduŋ ka a fo ali ye fanaŋ, there are teams, ŋa tiimoolu soto le, minnu ye a loŋ ko they are already set up. Alhamdulillah, outreachoolu be keriŋ, alifaalu be meet kaŋ, community leaders, moo ɲimmaalu, m bi teeyaa, bari ŋa Mansa Tallaa tentu nak, a niŋ a la kiilaa. Kanoo miŋ be moolu sondomoo kono, Jite la kuwo to, ŋa Ala tentu, ŋa kiilaa jayi. Wo ye n kontaani baake. Adamadiŋolu, Mansa Tallaa le ka i la kanoo dundi moolu sondomoo kono. Niŋ adamadiŋolu, Ala ye i kanu, a ka i la kanoo dundi moolu sondomoo kono. Aduŋ ŋa taamanseewolu je, ŋa Ala tentu, alhamdulillahi rabbil alamin, wo fannaa la, aduŋ n kontaanita baake moolu la response. Bari n lafita miŋ fo la moolu ye, miŋ ye a loŋ ko ɲininkaari le miŋ kummaata nuŋ baake. Doo ye ɲininkaaroo ke, n na moo lem, bari waatoo doo a ka difficult n na karoo la domandiŋ. Ko fo nte mu moo ti miŋ ye a loŋ ko, n ka naa ɲiŋ palaasoo ɲini dookuu ɲinoo le. I'm looking for a job. Wo le ye a tinna n lafita ɲiŋ palaasoo la jaŋ. Ɲinnu ka fo le, kuu jamaalu faŋo fota minnu maŋ ke ɲiŋ ti, moolu ye kumoolu fo. Ko, in fact, doolu ko, niŋ ŋa kumoo doolu fo banta, Doolu ko dookuu sotobaliyaa le ye a tinna, Ahmad Jite ye wo le fo. Bari i ko miŋ maŋ buntaloo loŋ, wo le ka taa a ɲapaa feɲoo kaŋ. Doolu si a fo ko niŋ miŋ maŋ i loŋ, wo le ka a fo i ye hey. Doolu ko faloo koomasiŋo, a lombaloo le ka a muta wo to. Nte nak, atolu doolu minnu ka ɲininkaaroolu ke, ali maŋ a loŋ. Bari nte keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ŋa kuulu ke dookuu kuwo la karoo la. Doolu bi jee niŋ i ye a ke, i la alifaalu faŋ, minnu ye i wuluu, minnu ye a loŋ ko wolu le mu i la wuluulaalu ti, a si ke i niŋ i be kuntu la le. Kabiriŋ September karoo, m maŋ a fo janniŋ wo de ŋa programoolu miŋ ke. Kabiriŋ September karoo 2021 siita, m be ite le jaabi kaŋ, ite miŋ ye wo ɲininkaari kendoo ke nuŋ ɲiŋ deesoolu kono, ŋa a fo i ye ko niŋ n naata, m be i jaabi la le. Nte ŋa doolaa 4000, 4000 Canadian dollars job. Ŋa wo le tu naŋ Canada, i maŋ n bayi, i maŋ n fasi n na, i lafita n na dookuu dulaa, n ko i ye ko ŋa n foɲo dookuwo la le. 4000 Canadian dollar mu 41 dalasi le ti, a multiply by 4000. Wo le mu n na monthly salary ti. Ŋa wo dookuwo bula le. N ko ŋa naa Gambia kanoo, aniŋ nte Ahmad la miiroo to, miŋ se wo bankoo samba noo, ka Gambiyanoolu taa ka i yiriwandi, ka i la alihaaloolu faliŋ n na joŋyaa miiroo to. Nte ŋa a miira wo be ke la miŋ ti. N naata naŋ ka dookuwo ke jaŋ, m bi jaŋ kari luulu. Aduŋ kabiriŋ n naata, moo te a fo la i ye ko ŋa alawansoo londi Ahmad Jite. A moo ti jee. N naata le ŋa 4000 dollars salary ŋa wo le bula. Kari wo kari ka n joo miŋ na. Ŋa resign ta. Aduŋ allowance te n ye jaŋ. Ka a fo n ye ko niŋ i naata, ɲiŋ kodi nankaŋ m be wo le dii la i la dimbaayaalu la kooma. Walla niŋ i naata ɲiŋ kodi nankaŋ m be wo le dii la i la wuluulaalu la ɲiŋ bankoo kaŋ. Puru i ye naa i ye dookuwo ke bankoo ye, i ye dookuwo ke partiyo ye. Moo te keeriŋ miŋ ye a loŋ ko a si a fo i ye ko ɲiŋ ne mu feŋ ti n niŋ Ahmad ye a agree. Ŋa a ke Gambia le ye n na miiroo to, wo le mu Gambia la kayiroo ti. So, nte ŋa a loŋ ne fanaŋ ko, doolaa 4000, moo jamaalu bi jaŋ, i ye a fo i la wuluulaalu ye ko, nte de n ka seyi Gambia le de, n ka n na dookuwo bula le, i ka n joo dalasi 100,000, dalasi 70,000 la, walla dalasi 100,000, dalasi 80,000, i ka n joo wo la. Bari m be a dookuwo bula la le, ŋa taa ŋa moo kaari maakoyi, puru a ye mansayaa, puru a ye a la dookuwo maintain, ate la palaasoo, i ka a joo daameŋ karoo, a ka a la dimbaayaalu balundi daameŋ, a ka munafaŋolu soto daameŋ, a ka kallankeyaa niŋ wirikinteyaa niŋ ɲaatotaa soto daameŋ. Nte pareeta le ŋa n na dalasi 100,000, dalasi 60,000 kari joo, ŋa a bula kari luulu, ŋa naa ŋa a maariyo maakoyi. A ye a tara, kambe nte naata i ma ko, niŋ n naata hani laadulaa a be a dii la n na le. Bari a maŋ laadulaa dii n na. Moo wo moo ye wo ke, moo jamaa la wuluulaalu te soŋ na wo la. Bari nte ŋa a ke le, nte Ahmad. Aduŋ moo jamaa le fanaŋ te wo ke la de. So ite miŋ ka a fo n ye dookuwo, n naata jaŋ ne kari luulu m bi jaŋ. Kabiriŋ September 1st fo end of January ŋa dookuwo bula. Aduŋ i ka n joo doolaa 4000 le kari wo kari. Bari ŋa a bula bankoo le ye, a maŋ ke dookuwo ti. N naata jaŋ, n maŋ dookuwo ke, n maŋ dookuu soto jaŋ, moo maŋ dookuu dii n na. Bari n kontaanta, ŋa dookuwo ke, moo maŋ allowance fanaŋ londi n ye. Ka a fo n ye ko i la dimbaayaalu, i bi jaŋ, i be banta, i maŋ tara jee, i la dimbaayaalu la baluuɲaa, ntolu be i maakoyi la puru i ye wolu ke. Moo maŋ wo allowance londi n ye. Bari alhamdulillah, moo nene maŋ wo je nte ɲaato ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kabiriŋ September ŋa politikoo ke jaŋ ne. Moolu ye a miira i ka miliyonoolu le dii n na. Bari n se wo fo ali ye, bankoo la kanoo le ye a saabu. Waatoo doo nak i ka feŋo kanu, i ka feŋo doo miira. A ye a tara wo actually, wo kuwo maŋ ke kayiroo ti, ite ye feŋo doo miira. Bari Kuraanoo faŋo le ye wo fo, وعسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا فهو شر لكم. Kuraanoo faŋo ye wo fo le. Bari nte la miiroo to nak, wo le mu Gambia la kallankeyaa ti, aniŋ Gambia la ɲaatotaa. Bari hadamadiŋo, m be ite le ma, ite miŋ ye a loŋ miira ko n naata dookuu ɲinoo la. Aduŋ miŋ kummaayaata wo ti, as I sit down, n be diyaamu la le jaŋ, area council palaasoo n be a ɲini kaŋ. Kabiriŋ n seyita, politikoo banta, n taata, n murunta Canada. N karanta le. Aduŋ Jaliba ko, tuŋaa maŋ lambee loŋ, tuŋaa ye kendoo loŋ ne. A ko n daata ŋanaalu la, ŋanaalu maŋ baŋ, bari ŋanaalu dooyaata. Yaaru Banna, Lamin Jambaŋ be on the line. Jaliba ka miŋ fo wo lem, tuŋaa maŋ lambee loŋ, tuŋaa maŋ jarinteyaa loŋ. Niŋ i taata wula, ka i kendeyaa, fatiyaa, wula maŋ wo loŋ de. Bari wula ye kendeyaa loŋ ne. Kendeyaa is a universal criteria, is a universal attitude, is a universal trait, is a universal character miŋ ye a loŋ ko i taata duniyaa daa wo daa, bee le ka lafi a la. Kendeyaa mu wo le ti ko misikoo, it transcends the borders. Jaliba ko tuŋaa maŋ lambee loŋ, wo lem fondinkeyaa niŋ semboo niŋ jarinteyaa, wula maŋ wo loŋ de, bari wula ye kendeyaa loŋ ne. Gambiyanoolu ye n loŋ ɲaameŋ, Canada ye n loŋ, n seyita le, n taata Canada. Ŋa dookuwo cika miŋ ye a loŋ wo le fisiyaata n ka ɲiŋ 4000 dollar salary miŋ fo ali ye. Nte be dookuwo la Canadian Immigration. Mansakundaa, Canada la mansakundaa ye n taa dookuwo la. N be naa la temboo miŋ, n be futa la ali ye Gambia jaŋ. Nte la salary kanjoo miŋ na mansakundaa, wo mu $6200. Wo le mu n na salary ti. 6200 dollars per month. Wo le mu n na salary ti, i ka nte joo wo le. Canadian mansakundaa, wolu ye n taa le. Kendeyaa, wo mu feŋ ne ti miŋ duniyaa bee le ka lafi a la. Gambia mansakundaa maŋ n taa de, bari Canada mansakundaa ye n taa le. I ka salary dii n na miŋ mu $6200. Nte ka joo wo le la. Bari niŋ i ko i be ɲiŋ palaasoolu niŋ ɲiŋ kodoolu jiibee la, m maŋ haaɲi ka ɲiŋ fo n baamaa ye faŋ. Ko n na, i ka nte joo Angalee kodoo, i ka n joo miŋ na, dalasi 300,000, almost, karoo, i ka n joo wo le la saayiŋ. Ŋa wo le dookuwo kumaasee, karoo, Angalee kodoo, dalasi 300,000, i ka n joo wo le la. Bari wo dookuwo n be a bula la le, ŋa n na dimbaayaalu bula. N ko ŋa naa, moolu ye n baa neŋ, moolu ye n faa neŋ, moolu ye kuwo bee fo n ma. N ko n ka naa palaasoolu ɲini miŋ ye a loŋ ko i ka a joo miŋ na a maŋ dalasi 15000 sii. A bee niŋ tookuyaa, a bee niŋ nendiroo niŋ dooyaa niŋ ɲoo haasidiyaa niŋ naafikiyaa. I ye a loŋ niŋ i ye wo fo hakkilimaa ye, fondinkewo walla Gambiyanoo miŋ be soŋ na a diŋo ye wo ke, a te siyaa la de. Ŋa teeroolu soto minnu ye a miira n ɲaamaata le faŋ. Kabiriŋ ŋa n na kayitoo yitandi i la ko ɲiŋ dookuwo ŋa wo le soto. Hani saayiŋ niŋ ŋa a fo moolu ye, i ye a miira ko n ɲaamaata le, n ka wo palaasoolu bula n ka naa jaŋ. Bari philosophy meŋ be n bulu, n be kuwolu conclude la ɲiŋ ɲininkaaroo ite miŋ ye a fo n ɲe. Nte taamata le. N taata Canada daameŋ, daamiŋ ye a loŋ ko i ka moolu joo $100000 la, i ka moolu joo $200000 la, i ka moolu joo $300,000 la saŋo kono, i ka moolu joo $20000 na karoo. Moolu lelu sotota wo bankoolu kaŋ minnu ye a loŋ ko wolu ye kodoo fili jee le, i ye baluu ɲimmaa tu jee, i ye moto ɲimmaalu tu jee, i ye enjoymentolu niŋ good salaries i ye i tu jee, puru i ye i la bankoo dookuu, i mamoolu niŋ i mamariŋolu niŋ i mumuriŋolu minnu bi naa, duniyaa ɲaa se bo i ma. Ɲiŋ koyita nte ma le. I ye sanji jamaalu lelu taa aniŋ deke jamaalu puru i ye dookuwolu ke, i ye bataa, i ye jihadi i la moolu ye, i diŋolu niŋ i koomoolu puru wolu ye ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i se dahaa, moolu ɲaalu se bo i ma. Wolu le la duwaalu jaabita bii. Moo bee lafita ka taa United Kingdom, moo bee lafita ka taa America, moo bee lafita ka taa Canada, moo bee lafita ka taa Dubai, moo bee lafita ka taa Singapore, moo bee lafita ka taa China. China ɲolu niŋ Singapore ɲolu miŋ ye a loŋ ko wolu lelu fuwaariyaata ntolu ti sanji 50 kooma jaŋ. Bari moolu miŋ ye a ke a maŋ ke keebaalu ti de, minnu ye a loŋ ko i taata banta le, i ye ɲinindiroo ke banta, i ye kuu ɲimmaalu soto fo i kotoota, i kotooriŋ bandiŋolu. I ye a fo i bi naa la bankoo kaŋ, i ye naa i la energylu minnu ye a loŋ ko expired energy lelu mu, i ko i be naa i ye a dii bankoo la. Wo moo siifaalu maŋ Amerika dookuu de. Wo moo siifaalu maŋ Kanada dookuu. Keebaa doo ye n diyaamundi, n niŋ a kacaata. N ka ɲiŋ kiliŋo le fo i ye, ŋa n na salary fo a ye, a ye a miira n ɲaamaata, ŋa n na kayitoolu yitandi a la. A ye a miira ko n ɲaamaata le. N ko a ye ko, nte la problemoo miŋ ti, Gambia bankoo kaŋ jaŋ, atolu taata banta le, ali ye dookuwo ke United Nations, ali ye dookuwo ke African Union, ali ye dookuwo ke World Bank, ali ye dookuwo ke IMF, doolu ye dookuwo ke American government, doolu ye dookuwo ke British government, doolu ye dookuwo ke Canadian government. Sanji 20, sanji 30, because ali ye a miira ko miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ ali la dimbaayaalu niŋ atolu, a maŋ ali nafaa, a maŋ ali sutu. Ali taata ali siita banta, ali ye ali la fondinkeyaalu, ali la feeree ɲimmaalu, ali la feeree kallankewolu, ali la londi ɲimmaalu, ali la energy, ali la barakoo, ali be bambandiŋ temboo miŋ, hani Ala be suuraliŋ ali la temboo miŋ na. Ali ye a dii wandi bankoolu la. Ali keebaayaariŋolu, ali naata. Muŋ ne falinta ɲiŋ bankoo kaŋ atolu ye? I ye i la buŋ ɲimmaa loo, bunjaŋ ɲimmaa. After 25, 30 years outside, i ye i la bunjaŋ ɲimmaa loo Jaabaŋ, i ye i la bunjaŋ kendoo loo Brusubi, i ye i la bunjaŋ kendoo loo Salaji, i ye i la televisionoolu saŋ, i ye i la feŋolu saŋ minnu ye a loŋ ko buŋ kono feŋ ɲimmaalu lelu mu. Bari niŋ i be siiriŋ jee, after 30 years outside, i ye wo dookuu baa bee ke, wandi bankoolu ye, i ye develop. Niŋ i naata, every 5 minutes, kuraŋo ye taa. Niŋ kuyaa ye i faa. Nafaa le be a la baŋ? Moo bee ka lafi le niŋ i ritaayata, i ye feŋ wo feŋ soto duniyaa daa wo daa, i ka lafi niŋ i ritaayata i ye muruŋ naŋ Gambia bankoo kaŋ. Ite Banna jaŋ, minnu ye a loŋ ko United Nations ye dookuwo ke wolu le, doolu ye i la life bee ke US le, doolu ye i la life bee ke Germany le, doolu ye i la life bee ke Angleterre le, i jamaa baalu, niŋ i ye sanji 50, 60 soto rek, i ritaayata, i ko i ka see naŋ ne. Niŋ i ritaayata, i be dookuwo la daameŋ, i ye see naŋ i ye naa sii jaŋ. Bari i be siiriŋ jaŋ, muŋ ne ka ke? Kuraŋo ka taa. Fo kuraŋo la taa ka ite kaari le? A buka i kaari. Siloolu la jawuyaa, i la motoo daa koleyaata ɲaa wo ɲaa, sila jawoolu lelu be bankoo kaŋ. Fo niŋ ite la motoo ka taa, fo siloo ka ite la naafuloo jiibee le? A buka a jiibee. I la moto ɲimmaalu lelu ka tiɲaa. I la sookasoobaalu be teyi la. Atolu le ka duŋ potoo kono, n na ali muumee. Atolu le la dulaalu, you know, niŋ i la neeboolu naata, i ye ɲaamoo fayi, dulaa bee tara sunkandi. Atolu le la feŋ kallankewolu buŋ kono, televisionoolu niŋ jooraŋolu, i bee ka tiɲaa kuraŋo la taa niŋ naa. The inconsistency of electricity. Bari niŋ a ye a tuma ko ali la wo bright minds, ali la wo mind kallankewolu niŋ energy, if you had all insisted and stayed here and say, "Damn it, let it take whatever it might. Ɲiŋ bankoo fo ŋa a faliŋ." Billahi, tenuŋ Gambia falinta bii. Sanji 50. Ntolu la moo kallankee baalu lelu be banta de. Bari i la fondinkeyaalu niŋ i la londoo, i dindimmaalu, i ye a bee dii banta le. I keebaamaalu lelu ka naa, niŋ i naata, i ye kontraakoo dii doolu la. I ye i ke ambassadoolu ti, i ye doolu ke directoolu ti, i ye doolu ke project managerlu ti, i ye doolu ke ministerlu ti, i ye doolu ke deputy ambassadorlu ti, i ye doolu ke director general of institution ti. Waati la miŋ ye a loŋ ko i kuŋolu, i be bankoolu miŋ kaŋ, wolu suulata miŋ na i bulu, i ye a bee taa i bulu. Niŋ i naata, niŋ i be i la ofisoolu to, i be siinoo la jee. Niŋ i maŋ siinoo, their brain's ability to withstand pressure, to work under pressure, to multitask, wo bee taata le. Yes, experience be i bulu, bari energy te i bulu. Experience be i bulu, but the brain cannot withstand the pressures of multitasking. The most difficult things, minnu ye a loŋ ko Gambia suulata wolu lelu ye solve mentally. I naata, they are retired after they have given 50 years, 30 years, 25 years of their brilliant and energetic time to other countries and other institutions. Nte Ahmad Jite ko, Justin Trudeau ɲolu mu ɲolu ye miŋ ke, ka Canada ke ɲaaboo bankoo ti, n lafita ŋa wo le ki jaŋ. Boris Johnson ɲolu, i mamaɲolu niŋ i mumuɲolu niŋ i tulumutoolu ye miŋ ke United Kingdom, fo moo bee ka lafi ka taa jee karaŋo la, ka taa ka sii jee, ka taa medical, ka taa ka i diŋolu borindi, i ye taa wuluu jee, n lafita wo le ye ke Gambia jaŋ. Hani niŋ a tuma a maŋ ke nte Ahmad Jite ɲaa la, ɲiŋ ne mu n na miiroo ti. Aduŋ n kalita Ala la, n maŋ kodi jiibee jee, n maŋ ɲiiɲaa jiibee jee, n maŋ toodiyaa jiibee jee. Wo le ye a tinna, I never give up on this country. I've had a lot of opportunities. So ite miŋ ye n ɲininkaa, ɲiŋ ne mu feŋ ti I need to dwell on. Puru ntolu fondinkewolu minnu faŋolu be banta. Hani niŋ a ye a tuma we are not invited. Ali seyi naŋ. Ali naa ali ye dulaalu ɲiniŋ. Ali naa ali ye ofisoolu ɲiniŋ. Ali naa ali ye palaasoolu ɲiniŋ, ali ye dookuwo ke. Moo te ɲiŋ bankoo dookuu la ali ye. Ali be a enjoy la nak bii. Bari niŋ ali retire-ta, ali ye ali la salary ɲimmaalu soto. Niŋ ali naata ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ kuyaa kiliŋ ali ye miŋ tu jaŋ, ali dindimmaa, ali be wo le tara la jaŋ. A te faliŋ na. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ala buka moolu la alihaaloolu faliŋ. Wo le ye a tinna n ka ali ye ko, yes, my monthly salary, $6,000 aniŋ $200. Wo mu Angalee kodoo almost dalasi 300,000, nte la salary. Aduŋ Canadian government ne ye n taa wo dookuwo la. Bari n si a bula noo le, ŋa naa ŋa 20,000 dalasi salary taa. If I can preside over and manage 100 million dalasi, puru moolu miŋ ye a loŋ ko i diŋolu maŋ taa noo karambuŋo to, ŋa scholarship dii i la. Puru moolu miŋ ye a loŋ ko i lafita marsewo to, i lafita waafuroo ke la jee, i la fiiri feŋolu miŋ ye a loŋ ko i ye karoolu ke ka bata i kunna, i kana a tiɲaa, i ye munafaŋo soto jee. Puru moolu miŋ ye a loŋ ko i ka konomaa, bari janniŋ i kafuta lopitaanoolu to, siloolu la tiɲaa ka a tinna i ka wuluu, i diŋolu ka baŋ siloo kaŋ, wolu se bo ɲiŋ bankoo kaŋ. Puru miŋ si a tinna, moolu la environmentoolu, musoolu la faroolu Kombo jaŋ, miŋ ye a loŋ i be tiɲaa kaŋ sako Gunjur ɲolu to, aniŋ factoriesoolu fanaalu bi jaŋ minnu ye a loŋ ko i be moolu la environmentoolu tiɲaa la, puru wolu se stop noo. Sustainable usage, sustainable extraction, efficient ways of dealing with extraction of our natural resources can be implemented. Nte la naa fondinkeyaa, ŋa naa Gambia jaŋ, ɲiŋ ne mu daliiloo ti. Salary te de, ŋa a fo ali ye. Nte la salary, Gambiyanoolu buka Barrow joo wo la. N ka salary miŋ soto, Gambia buka Adama Barrow joo wo la. So, sako Brikama Area Council. So, n lafita miŋ na, aduŋ fondinkee jamaalu ye n loŋ, minnu ye a loŋ n niŋ i taata kabiriŋ junior school, ka taa middle school, primary, ka taa Nusrat, jamaalu ye n loŋ. Aduŋ, n jikita ɲiŋ na ko, moo niŋ nte buka sutiyaa ɲoo la, i ye a fo ko moo kuruŋo le mu, moo jawoo le mu, a maŋ ke moo bete ti, wo buka ke. Bari, n lafita ɲiŋ na ali bulu ko, fo i be UDP le, fo i be NPP le, fo i be APRC le, fo i be dooyi le, fondinkewo fele a naata miŋ ye a loŋ ko, he is not motivated by money. Money is an amazing thing, of course. He is not motivated by your fancy and flashy cars, because niŋ n lafita wo la n be a saŋ na le. He is not motivated by the beautiful environment, because already I have that in abundance. Daameŋ ye a loŋ ko n na dimbaayaalu niŋ n diŋolu be wo le to. Bari, i ye naa ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a je ko musoolu minnu be marsewo to, minnu maŋ jiyo soto, minnu la siloolu maŋ beteyaa, i la gaadiinoolu i ka baluu daameŋ, ninsoolu ka jee tiɲaa, aniŋ environment miŋ ye a loŋ ko a be tiɲaa kaŋ, climate changes, very bad environmental activities minnu be taa kaŋ, sako Kombo jaŋ, sako West Coast jaŋ, ŋa a je ko wolu ye ke feŋ ti minnu ye a loŋ i se daŋ noo. I ye a je ko transportationo, very efficient infrastructure ye tara in place, ka moolu la baluwolu taa ka i dahandi. Niŋ i mu politiciano ti, niŋ i mu ɲaatonkoo ti, niŋ i maŋ ɲinnu noo doroŋ, niŋ i maŋ ɲiŋ feerewolu soto noo, ite maŋ ke moo ti miŋ jarita ɲaatonkayaa la. Bari n be n na alifaa kontoŋ na baake, Sirifo Sonko, n bariŋ ne mu. Moolu ka kuwo doolu miira, i si a miira ko Sirifo aniŋ Jite maŋ diyaa, n na teeri baa, n na alifaa baa, aduŋ inshallah n be futa la a ma le. We will have a way out of this. A be a barindiŋo bula la le, a barindiŋo be palaasoo taa la ate bulu, a be a kee taa la le. Alifaa kendoo bee ka lafi ɲiŋ na. Finally, Janniŋ n ka a fo atolu fondinkewolu ye, n ka taa le saayiŋ, n lafita ɲiŋ yitandi la ali la. Sakaatoolu miŋ be ɲaatonkayaa la taariŋ, ka bo President Adama Barrow la, ka taa moo morondi niŋ a ye a tuma ko i be jamaa le ɲaato. Ali si ali hakkiloo tu moolu to. Ali si ali hakkiloo tu adamadiŋolu to. Ala la marsandiisoo mu feŋ ne ti miŋ a kummaayaata baake. Aduŋ a la marsandiisoo, a ye semboo soto de. Soojaroo doo be Amerika bankoo kaŋ. A meeta de. Abraham Lincoln ɲolu la waatoo lem, sanji 100 jamaa kooma. Soojaroo ɲiŋ, soojari ɲaatonkoo lem. A niŋ a la kelelaalu, a niŋ a la men, i be move kaŋ in a battlefield. Enemy maŋ tara battlefieldoo ɲiŋ kono. Bari battlefieldoo ɲiŋ, faloo bi jee miŋ ye a loŋ ko a be a maa, ye a faa le, faloo. Faloo lem. Faloo miŋ ye a loŋ ko i ye a baamaa faa. Falindiŋo be boriŋ boriŋ na doroŋ, a be boriŋ boriŋ. Soojari kuntiyo ko a la soojaroolu ye, ali maakoyi, ali ye ɲiŋ falindiŋo muta. I ye a kata, i ye falindiŋo kenkeŋ, i ye a muta in a battlefield. Kabiriŋ i ye falindiŋo muta, a ko i ye ali a baŋ bunkoo to, faloo. A la moolu bee jaahalita. Bari soojari kundaa, obey and complain later. I ye faloo siti generaloo faŋo kooto, fo a bambanta kudayi, a tambita a la fondinkewolu ɲaato. I taata fo i tambita battlefieldoo la to a particular point. A ko ali faloo firiŋ kooto. I ye faloo firiŋ, a ye falindiŋo lipa, a ye faloo bula, faloo niŋ boroo taata. A la moolu ye a ɲininkaa, i ko a ye bari ɲiŋ ye ntolu jaahali le, faloo. I ye i faŋo batandi ka falindiŋolu taa ka a ke i kooto. Ka ɲiŋ long distance taama ka i faŋo batandi faloo ka wo ke i kooto. A ko i ye ko, m be tambi kaŋ fiiloo miŋ na, battlefieldoo lem. Battlefieldoo ɲiŋ, miinoo, tubaaboolu ka a fo a ye mines, explosives. A be faariŋ explosives le la. Ntolu, we want to safely pass this particular field infested with mines. Faloo maŋ a loŋ a ka miŋ ke. Aduŋ ntolu yaa, the donkey may not be useful. Bari niŋ ɲiŋ faloo be a la ɲiŋ kunduŋ kunduŋ kalamutabaliyaa miŋ na, niŋ a loota on one of the explosives, niŋ wo detonate-ta, a be ntolu moo jaŋ le kasaara la jaŋ. Bari faloo baamaa faata, faloo be run kaŋ around them as people. A ko i ye niŋ ɲiŋ loota mine-oo kaŋ jaŋ, one mine, one explosive, it's going to cause a lot of destruction to us. A naata a fo i ye ko, as a great leader, you always do not look at the benefits that a party or an element to the party would bring to you. A great leader equally looks at the other side of the coin. What afflictions, what problems, what difficulties, what troubles, what delays, what discomfort will this same element to the party bring, should the element not any longer be of benefit to us? Ɲaatonka kendoo, i ka i miira wo le. Niŋ i ye feŋo soto miŋ ka i nafaa, kana a la nafaa dammaa jiibee de. Feŋo bi jee miŋ ye a loŋ ko niŋ ite ye a miira ko nafaa dammaa le be a la, niŋ ite suulata a la, i maŋ suula wo nafaa la koteke, a banta le. I si i miira wo feŋo la, a ka tooraloo miŋ fanaŋ ke i la de. Ali si ali hakkiloo tu. Feŋo miŋ ka i nafaa, niŋ i ye a fayi, i maŋ a buuɲaa, i maŋ a horomaa, i ye a miira ko a ye nafaa dammaa le soto, i si i miira de, niŋ a falinta a keta tooralaŋo ti i ye, a be miŋ toorali siifaalu le sii la i ma. Ɲaatonkoo kendoo ka ɲiŋ ne miira. Generaloo ye ɲiŋ ne fo. Ŋa moolu je minnu ye a loŋ ko fondinkee kundaa, jamaalu ye diyaamoolu ke n ɲe. As we move on, wolu be soto la le. Niŋ ali ye fondinkewolu taa, ali ye a miira i be ke la ali la dookuulaalu le ti jaŋ. Dookuulaalu doroŋ. Ali ye wuliyaalu fo i ye. Ali ye faniyaalu fo i ye. Ali ye laahidoolu dii i la, ali ye faniyaalu fo i ye. Ali ye a miira ko, niŋ ali ye i munafa i la dammaa, wo dammaa le mu. I te tooraalu ke noo la ali la. Ali si ali hakkiloo tu wo to de. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, fondinkewolu, a ye wolu le surroundindi a faŋo la. Abubakar dammaa le mu keebaa ti nuŋ. Umar was around 18 years, 19 years. Ali ɲolu, wolu mu dindiŋolu le ti. Kiilaa la soojaroolu mu 17, 18. I minnu keebaayaata i kono, wolu le mu 21, 22. Haa, ali ka Rasulullah miŋ moyi. A la wo saahibe baalu n ka minnu too moyi. Usman ɲolu, Ali ɲolu, Talha ɲolu, Zubair ɲolu. Wolu mu dindiŋ baalu le ti nuŋ. 17, 18, 19, 20. Ali si ali hakkiloo tu jee. N be ali bee kontoŋ na, fondinkewolu Gambia, aniŋ n na ɲolu. I've conducted 10 different meetings. Musu kafoolu lelu ye n invite. Aduŋ n be continuer la ka wo ke. N be ɲiŋ daani la fondinkewolu bulu fanaŋ. Fo i be NPP partiyolu to, fo i ti jee. Niŋ i be West Coast Region ne, aduŋ i mu moo le ti miŋ i lafita West Coast ye faliŋ, a ye taa tembe to miŋ ye a loŋ ko a si moo bee ɲaabo, bankoo bee ɲaa a si bo jaŋ fee. Jaŋ ne mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko revenue miŋ ka collect jaŋ, a buka collect Gambia dulaa to. Moo miŋ bi jaŋ, a te Gambia dulaa to. Aduŋ natural resources Gambia ka miŋ bee tap, a bee ka bo West Coast jaŋ. Niŋ i mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a miira ko jaŋ mu dulaa le ti miŋ a ɲanta taa la ɲaato, a ɲanta ke la dulaa kendoo ti, i bota West Coast le. Niŋ i lafita join na n na tiimoo to, Team Jite is on the move. Aduŋ we are covering a lot of ground. N be ali tentu la, bari ali bee si naa, moo-wo-moo niŋ i lafita reach out la, whether you want to sponsor, you want to donate, you want to help in outreach, you want to do whatever to help the team get well structured. We have started the work. The policy makers are at work. You know, the grassroots outreach are on. The finance committee is working very hard. The media committee is also on. Perhaps this will be the last time I'll be here without my media team, because they've given me the opportunity to come for the first time. We'll make this more official as we move. Bari n be ali daani la, n na number in the Gambia is 226 0877, 226 0877, 226 0877. Number doo is 709 8317, 709 8317. We are on the move. Dulaa jamaalu ye a kalamuta le already. Janniŋ nte ka futa doolu ma, wolu ye moolu kii naŋ ne. Aduŋ, West Coast mu yaa le ti. N ka wo le fo moolu ye. Niŋ i lafita wuloo la fatiyaa loŋ na, taa Taraya. West Coast mu yaa le ti de. N wuluuta jaŋ ne, n karanta jaŋ ne, n kuluuta jaŋ. West Coast mu yaa le ti de. Haa. West Coast mu yaa le ti de. N se wo fo 709 8317, 226 0877, wo le mu n na number ti, lafita ali bee se join. Moo-wo-moo niŋ i lafita donationolu ke la, moo-wo-moo niŋ i lafita maakoyi la, lafita le ŋa meetingo ke, n be meetingolu ke kaŋ ne, but we need a lot more people for a lot more outreach and of course, a lot more solid ground team minnu ye a loŋ ko i be a start la, karte fayo mu next year le ti, bari ntolu ŋa a start le kabiriŋ saayiŋ, bayiri saayiŋ n fanaalu maŋ ke wulundiŋolu ti deema wuloo kono. Alhamdulillahi rabbil alamin, n be ali tentu la, n be ali jayi la, ka a yitandi ali la ko inshallah, ntolu le be ɲiŋ kono, aduŋ niŋ Allahu taala sonta, the success will come. Ŋa a ke Ala le ye aniŋ ɲiŋ bankoo, ŋa bankoo soto ŋaniyoo to le, a keta ɲaa wo ɲaa, Mansa Tallaa ye wo seedeyaa le aniŋ a la kiilaa. Aduŋ Gambiya diŋ kendoo fanaŋ bee ye wo seedeyaa le ko Ahmad Jite ye ɲiŋ bankoo kanu. I se fatamfansoo soto in our choices of leaders. N se wo soto noo. Ite lafita kaari le la, ite ye wo le miira. Nte lafita kaari le la, nte ŋa wo le miira. N se fatamfansoo soto noo wo to. Walla ŋa ɲiŋ policy le fo, ite maŋ agree wo la. Bari ka a fo ko Ahmad Jite, Gambiya diŋ kendoo lem, tooɲaa moo lem, a soobeyaata le, anduŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a tilinta le. Wo adamadiŋ kendoo bee ye wo seedeyaa le. Hani jawolu, i ka wo fo n kooma le ko tooɲaa mooyaa, tiliŋo, aniŋ kallankeyaa, wo moo le mu a ti. Aduŋ alhamdulillah toomaa, wa ufawwidu amri ila Allah, wa tawakkaltu ilayh, you know, wa kafa billahi wakilan. Ŋa ali tentu, m be ali daani la, West Coast lom ɲiŋ ti, Ahmad Jite le naata, ali ye a loŋ ne ko, palaasi te ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ a tuma ko a maŋ ke professional positionoo doolu ti, miŋ ye a loŋ ko elected positionoo lom, i ko Ahmad te a mara noo la jee, a te ke noo la. Wo palaasi te ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte miŋ samba noo la. N fulaŋolu be presidentyaa la duniyaa karoo bee la. N fulaŋolu be mansayaa la, n fulaŋolu keta governorolu ti, n fulaŋolu keta ministerlu ti, n fulaŋolu keta feŋ baalu ti, elected positions, duniyaa la karoo bee la. Doolu faŋolu, nte le ye wolu noo. So, ali la Brikama Area Council, West Coast, ali a dii n na, ŋa a samba ali ye. Ali a dii n na, ŋa a dadaa. Ali a dii n na, ŋa tiliŋo dundi jee. Ali a dii n na, ŋa soobeyaa dundi jee. Ali a dii n na, ŋa corruptionoo kuŋo kuntu. Ali a dii n na, tooɲaa se loo. Ali a dii n na, n na ɲolu se i la ɲantoolu soto i la naakoo to. Ali a dii n na, n na environment o n se a protect. Ali a dii n na. Land ɲiŋ bankoo kaŋ, kombonkoolu la kenoolu, n se kacaa i la kuu, ŋa cokooloo kuu, moo wo moo taa mu miŋ ti i la ɲantoo to, i ye a soto. Ali a dii n na. Haa, niŋ ali ye a dii n na a se ke. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Moolu ye a fo, i ka n ɲininkaa fo, whether I'm running on the NPP ticket. Yes, I'm running on the NPP ticket. That's my political party. Except otherwise. But I don't think anybody in NPP will even think about not picking Jite. I know, of course, there are people who equally wants the position. But when we reach that level, we deal with situations as and how or when they arise. And until then, we are not bothered about which ticket. What we are bothered about is the individual that is going in for the position. And I am going, and I am sure I am, and I know I'm qualified. The educational background is there, the intellectual pedigree is there, the energy is there, the ability to push is there, the practicality is there, the charisma is there, the uprightness is there, and the energy of a youth is equally there, and the ability to unite and mobilize and galvanize and inspire is equally there. The dynamism is there as well. And Alhamdulillah Rabbil Alameen. The rest, as I've told you, 7098317, 2260877 callers. We meet, the committees are being formed, the grassroots is moving. We've already done 10 meetings in 2 days. People, you have almost 15 more meetings that are online, youth groups, you know, women kafoos want to meet us. I can tell you across different political parties, and I'm happy, I am very grateful to Gambians for the love. This has always been my objective. Gambia is what I see. I have seen Gambia, and I believe whoever I do whatever for is in the interest of our country. Rest assured of a great West Coast, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.